Mi ta akinan pa apertura di e programa Ja Ik, konhuntamente ku Departamento di Asuntonan Sosial, e Departamento tambe di Labor i e Fundashon Ja Ik ku un trayekto pa asina prepará personanan ku ta den bijstand pa asina nan por haya un oportunidat pa trabou i ku e ora nan por karga tambe e responsabilidat pa nan famia. E ta hopi importante pasobra un persona ta tin mester di biba ku dignidat i ku un bon kalidat di bida i hopi biaha E suma di bijstand ta djis un suma pa yuda e persona sobreviví pasa e dianan. Sinembargo, bo tin hopi famia na Aruba ku si nan por haya un trabou, un empleo i nan por desaroyá nan mes na kapasidatnan, e ta yuda ku e kalidat di bida ku nan por tin. No, e ta wòrdu, awoki e ta wòrdu kubrí dor di Oranje Fonds, pero na momento ku e suma aki no t'ei mas, nos ta buskando formanan e ora pa tambe gobièrnu duna un sosten na esaki, pasobra e ta un bon proyekto. Awe Departamento di Asunto Social conhunto cu Departamento di Labor y Stichting Ja Ik Aruba ta anuncia e di dos edicion di Kick Off. Kick Off ta un trayecto cu ta bay dura cuatro luna y mei unda cu 40 di nos clientenan di Departamento di Asunto Social cu ta ricibi sosten financiero pero tambe sosten di un guia social ta bay forma parti di e trayecto aki cu e meta cu nan lo por drenta bek den e mercado laboral. Mi tin di agregá tambe ku e trayekto aki ta bai enserá riba lèsnan, tayernan i tambe nan lo bai diferente organisashonnan lokal pa asina nan haya e funshon i e trabou ku nan ta deseá. Sí, no, kinan ta solamente 40 kliente manera a menshoná lo forma parti di kick off. Nan ta personanan ku di un momento òf otro a haya un momento difísil, pero nos komo departamento di asuntu soshal t'ei pa sostené i kinan tambe nos ta purba di Enkurashá nan pa drenta bek e merkado laboral pero tambe pa krese komo persona. Awe mainta nos a kuminsá ku e kick off di e programa In the Picture. Nos a, ya, huntu ku kolaborashon ku DASI DPL, nos a invitá e partisipantenan pa nos por splika nan kon e programa ta hinká den otro. Kiko ta e ekspektativa pa e lunanan ku ta bai bin i por sa pa nan ta na altura i de laatste pregunta ku nan tin, Nan por puntra nos pa nan sa, ya, kiko ta kiko, kon programa tin kada den otro, kiko ta e job matching program, kiko ta e programa di liderazgo i asina pa nos por yuda yuda nan pa nan ta bon prepará. Ya, eigenlijk mas vooral ya tokante kon bisa e planning, bo sa, kon e ta hinká den otro pa nan por plan, bo sa, esei ta un i e otro tambe ya ta vooral ya kiko ta e áreasnan i kiko ta e metanan. Bo sa vooral e meta pa nan por ya ta wòrdu prepará pa nan sa eigenlijk kiko tin di kome i bebe na pia di trabou. I algun òf un a bisa a puntra mi pero meneer kon anto si mi no tin diploma? No wòri asta esei nos lo papia di esaki. Dus esei ta vooral algu ku nan ya a resaltá. Ya, bo sa mi ta bisa semper ta liderazgo. Bo sa, bo por tin un don, pero e ta tuma tambe un parti di liderazgo i responsabilidat pa, ya, e don ta kuminsá krese. Bo sa, dus den esaki nos tin trainingennan, varios trainingennan. Ami mes ta duna nan dos bes pa siman e training tokante liderazgo, etika laboral, accountability, ownership. Bo sa, i tambe mi ta ripará ku, ya, pa nan por. Nos bai trena tambe den public speaking, pasobra pa nan ta mas sigur di nan mes ora nan ta papiando. I esei ta yuda nan tambe na momento ora nan ta den un ya job application, un sollicitatiegesprek, bo sa, i esei ta bai yuda nan.